Hæ, komið sæl, ég hérna staddur fyrir utan sporthúsið og hjá mér staddur hérna Alexander Þór Guðjónsson, 17 ára gamall og hann undirbúið sig fyrir fyrsta vaxtarættamót, vikamót núna, hvað það? Fyrst, neða, fyrsta nót, 7. 8. Bara nóvember ekki? Já, í nóvember. ég ætlaði hérna aðeins að kíkja á kappan og hérna fylgjast með honum svona næstu vikurnar og taka stöðun á honum. En í dag ætlum við að fara í gegnum axlir og hugsanlega taki smá bísup og þríhöða líka aðeins til að pumpa það aðeins út. Þannig að, gjör svo vel. Yeah.
Pásu. Kom Alex. Kom. Betur. Easy. Kom.